endelea na sehemu katika mafundisho yetu kuhusu namna gani mtu anaweza kupoteza urithi wake. Lobi tokobaki na eteni na malaksi na biso oye etali ndenge nini moto akoki kobungisa libula na ye. Mtu anaweza kupoteza urithi wake kwa makosa yake mwenyewe. Moto akoki kobungisa libula na ye na mabe na ye moko. Tulichukua mifano mbili tu kwa siku ya jana. Lobi tozwaki ndakisa mibale. Fatana na wakati hatukupasha kuendelea. Kolanda na tango tolinge kokoba te. Ndio maana nilikwambia hatutamaliza yote, kwa maana tunakadirisha tu kufatana na muda. Ndena yango na ebisaki otokosilisa nyonso te po ete tozali kolandana na tango. Ile Roho Mtakatifu anataka upate, utaipata. Oyo molimo mosanto alingi ozua okozua yango. Tulisema mtu anaweza kupoteza urithi kupitia makosa yake mwenyewe. Tolobaki moto akoki kobungisa libula kolekela mbeba na ye moko. Na tukaangalia mifano miwili Pe totalaki ndakisa mibale ya kiburi na kutokuwa na hekima. ya lofundo pe kozanga kozala na bwanya. Na ingine inaweza kuwa makosa mbalimbali mtu anaweza kufanya, inaweza kuacha apoteze urithi wake. Pe mosusu ekoki ozala mbeba ebele o moto akoki kosala o ekotika abungisa libula na ye. Na ya pili sio makosa ya mtu, lakini ni chuki ya watu. Ya mibale ezali mbeba ya moto te kasi ezali koina ya bato. Mtu hakufanya makosa, Moto asalaki mabete, lakini roho mbaya ya watu wengine inafanya ya kwamba huyu mtu apoteze yale alikuwa naye. motema mabe ya bamosusu esali ete moto ya pungisa oyo azalaki na yango. Kwa ile mfano moja tulileta ya Naboth, kusema ya kwamba alikosa hekima, ndiyo maana alipoteza urithi wake. Kwa hiyo njia, chuki ya Jezabel ndio ilifanya Naboth apoteze pia urithi wake. Nanzela na tolobaki pona Naboth na kozanga bwanya abungisaki libula na ye. Nanzela wana kaka koina esalaki ete Naboth abungisa libula na ye. Chuki na roho mbaya ya Jezabel. Koina pe motema mabe ya Jezabel. Mpendwa, pepo ya Jezabel ni pepo mchafu na mubaya, ingali natumika. Molingami molimo mabe ya Jezabel ezali ya mabe pe ezali naino kosala. Nikisema Jezabel, usione tu mwanamke, lakini ona pepo ambayo anaweza ingia hata ndani ya mwanaume, lakini ni pepo ya Jezabel. Soki nalobi Jezabel kotala mwasi te, tala molimo mabe oye koki kokota ata na kati na mobali, kasi ezali Jezabel. Acha nikupatie kwa kifupi karakteristiki ya esprit demoniaque ya Jezabel. Tika na ebisa yo na mokuse bizaleli ya molimo mabe ya Jezabel. Ukiyaona hivi unatambua ya kwamba pepo ya Jezabel iko natumika hapa. Soki okomona yango boye ososoli ete molimo mabe ya Jezabel ezosalawa. Jana niliongea kidogo na leo napenda niongezeko ingine ili ipate kusaidia kanisa. Lobi na lobaki moke lelo na ingina bakisa mosusu po ete eba na kosunga etonga. Pepo ya Jezabel haikukuwa tu wakati wa Elia. Molimo mabe ya Jezabel ezalaki kaka tango te ya Elia. Pepo ya Jezabel inakuja hata kwa Agano Jipya. Molimo mabe ya Jezabel ye hata na kati na boyoka nyasika. Ni pepo tu ule moja iko natumika, lakini kwa hali ya kuachana. Ezali kaka molimo mabe moko wana ezali kosala kasi na lolenge oyo ekeseni. Mahali ambapo roho ya Jezabel inatumika, alama inaonekana kwa hali hiyo. Esika molimo wa Jezabel ezali kosala, elembo ezali komona na lolenge oyo. Pepo ya Jezabel inapinga utawala wao ufalme yote kutoka kwa Mungu. Molimo mabe ya Jezabel ezali kotelemela bokonzi to bokamba minyonso ye uti epai na Nzambe. Pepo ya Jezabel haiheshimu
haiwezi kuheshimu ule yote anawekwa na Mungu. molimo mabe ya Jezabel ezali kotosa te pe ekoki kotosa te moto nyonso oyo atiami na Nzambe. L'esprit de Jézabel s'oppose à toute autorité venant de Dieu. molimo mabe ya Jezabel ezali kotelemela bokonzi nyonso oyo euti epai na Nzambe. L'esprit de Jézabel n'a aucun respect envers le véritable serviteur de Dieu. molimo mabe ya Jezabel ezali na botosi te likolo na basali nyonso ya oya solo ya Nzambe. L'esprit de Jézabel cherche à tout prix à faire taire le vrai serviteur de Dieu. molimo mabe ya Jezabel ezali kosala makasi tango nyonso po ese efandisa kimia nalobi kofandisa kimia basali na Nzambe ya solo. L'esprit de Jézabel ne supporte jamais la vérité de la parole de Dieu. molimo mabe ya Jezabel ezali kosiporte te liloba na Nzambe ya solo. L'esprit de Jézabel molimo mabe ya Jezabel n'aimera jamais le vrai serviteur de Dieu. ekoki kolinga ata mokolo moko te basali na Nzambe ya solo. Jézabel a peur de la vérité. Jezabel aza na bobangi ya solo. Et Jézabel n'aime pas la vraie parole. Pe Jezabel alingaka te liloba ya solo. Jezabel anaogopaka watumishi wa kweli. abangaka basali ya solo. Kama mtumishi wa kweli anafika mahali ambapo roho ya Jezabel ilikuwa inafanya kazi, jua ya kwamba vita inaanza. Soki mosali na Nzambe ya solo akomi esiko yo molimo mabe ya Jezabel ezalaki kosala mosala yeba ete bitumba ebandi. Acha nikwambie, hautajuaka kama roho ya Jezabel iko natumika, kwa sababu haitaonekana kwa hali mbaya. Atajiingiza ndani ya wengine wanaitwa pia watumishi. Okoyeba kate soki molimo wa Jezabel ezali kosala po ete akomi kotisa pe na kati ya bato oyo babengami basali. Moja ya ile ya shetani ni kujificha. Moko ya mayele mabe ya Satana ezali komi bomba. Shetani hawezake kujitokeza waziwazi. Satana akokaka komi bimisa polele te. Anajifichaka ami bombaka ndani ya watu. kati na bato. Sherti ukuwe tu na ufahamu esengeli ozala kaka na bososoli ya Roho Mtakatifu, ya molimo mosantu, ndio utatambua ya kwamba hapa ni shetani yeko natumika. nde okososola ete awe ezali Satana nde azali kosala. Ndivyo hivyo roho ya Jezabel inatawala, nde bongo molimo mabe ya Jezabel ezali kokonza, na imefunga makanisa mingi ndani ya utumwa. pe ezali kokanga mangomba ebele na kati na boumbu. Roho ya Jezabel, molimo mabe ya Jezabel mahali inapokuwa, bisika ezali, kama nabii wa kweli anafika, soki mosakoli ya solo akomi, vita itaanza naye. bitumba ekobanda na ye. Kwa nini? Pona nini? Kwa sababu Jezabel po ete Jezabel ataona ya kwamba huyu anakuja kunifichua, akomona ete oyo aye kobimisa ngai polele, ili asinifichue. po ete abimisa ngai polele Acha te, nianze naye vita. tika na banda na ye bitumba. Sikiliza mtumishi wa Mungu, yokamela mosali na Nzambe, usiogope. kobanga te. Pepo ya Jezabel molimo mabe ya Jezabel haina na uwezo kuliko roho ya Mungu. eza na makoki te koleka molimo na Nzambe. Hata unakutana nayo, ata okutani na yango, usiogope. kobanga te. Anaogopaka wasimufichue, abangaka babimisa ye polele te, kwa sababu alipoweka mzizi na yeko natumika ndani ya kanisa, anatumika kawaida. We unatania ni mambo ya Mungu, kumbi ni Jezabel. po ete asi atie misisa pe azali kosala na kati na etonga momeso, yo okanisi azali molimo na Nzambe, zoka ezali Jezabel. Jezabel Anapendaka manipulation, alingaka manipulation, anapenda kukontrole. alingaka kokontrole. Jezabel Jezabel anapendaka
kueshape kukontrole ya kitu. alingaka te abunga te na kontrole eloko moko. Anapenda achunguze kila kitu, Alingi anonga makambo nyonso, ajue kila kitu inatumika namna gani, ayeba biloko nyonso ezali kosala ndenge nini. kama kuna jambo inafanyika mkanisa atatafuta chungu ajue nani alifanya hivi. Soki eza na likambo esalemi na eglise akoluka ayeba nani asalaki boye, Nani alinunua kitu fulani, nani asombaki eloko songolo, nani alimuvisha pasteur, nani alatisaki pasteur, nani alitengeneza kanisa. nani abongisaki eglise. Anatafuta achunguze kila kitu. Alingi anonga koyeba makambo nyonso. Jezabel hapendake kuwa mbali. Alingaka te kozala mosika. Jezabel anapendaka kuwe kukichwa. Jezabel alingaka azala na mutu, awe kukichwa, azala na mutu juu atawale mzuri, kweti akonza malamu. hata kama haonekane kama yeye ndio eko naongoza, hata soki amonani te ke yeye ndiye azali kokamba, lakini eko pale kasi aza wana ana influence ule kunaongoza, azali ko influence moto azali kokamba. Ujiazali wewe unapata neema ya kuongoza. Osala kiamba yoyo zingolu ya kokamba. Jezabel asikuwe pembeni yako. Jezabel azala pembeni na yote. Akiwa pembeni yako, soki akozala pembeni na yo, hautasemaka tena kitu, okolobaka isusu eloko te, hautafanyaka tena kitu, okosalaka isusu eloko te, lakini utakuwa nafanya ile Jezabel anasema. kasi okobanda kosala oyo Jezabel alobi. Na mimi nasema kama nabii wa Bwana, ngai pe nazali koloba lokola mosakoli na nkolo, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, na makokio na pesa melaki na Nzambe, ndani ya jimbo hii pepo ya Jezabel haitatawala. na kati na province oyo molimo mabe ya Jezabel ekokonza te. Ikiwa hapa ku province, soki awa na province, kuma district, na ba district, kuma paroisse, na ba paroisse, hata munyumba yako, hata na ndako na yo, roho ya Jezabel haitatawala kwa jina la Yesu. molimo na Jezabel ekokonza te na kombo na Yesu. Unajua kama Jezabel anatawala, oyebi soki Jezabel akonzi, wale wote weko naongoza watakuwa ba etikete. bao nyonso bazali kokamba bakozala ba etikete. Ordre itakuwa natoka fasi ingine, mibeko ekobanda kobima besika mususu. unashituka, osituki, au kupenda lakini unafanya. olingaki te me osali. Acha Mungu akupe roho ya Elia, tika Nzambe apesa yo molimo ya Elia, juu ya kupingana na Jezabel. pona kotelemela Jezabel. Jezabel anapinga kazi yote ambayo inaweza kumupa Mungu sifa. azali kotelemela mosala nyonso oyo ekoki koyesa lokumu epai na Nzambe. Jezabel anatafutaka sifa yake. Jezabel alukaka lokumu na ye. Ukiona mtu soki omoni moto ndani ya mambo ya Mungu, na kati na makambo na Nzambe, eko natafuta yenjo aonekane, azoluka yende amonana, eno Yesu aonekane, Yesu amonana te. eko na pepo ya Jezabel. azana molimo mabe ya Jezabel. Juu hapa sisi wote tuko nafanya yote sifa imurudilie Yesu mwenye anatuita hapa. Hakuna mtu mwenye anapasha kukamata sifa ya Yesu Kristo wala fazi ya Yesu Kristo. Poete biso nyonso tozali awa tozali kosala ete lokumu ezongela nkolo ezali na moto moko te akoki kozwa lokumu na Yesu Kristo. Jezabel na kuepusha na mausomi maandiko mingi, lakini niko nakupatia bapoint uandike tu itakusaidia. Kama ukapenda maverse utanitafuta nitakupatia. Jezabel kazi yake ni kushawishi watu wakatende mabaya. Jezabel mosala na ye ezali kokosa bato basala mabe, kuwasukuma watu ndani ya mabaya, kotindika bato na kati na mabe. Na Jezabel anajua kutengeneza mahubiri ya kutunza mabaya. Pe Jezabel ayebi kopongisa mateya ya kopatela mabe. Sikiliza nikwambie, yokamela na yebisa yo, zambi nabakia tu zambi.
lisumu to masumu etikali masumu. Ata batu banaishangilia, Ata bato bakobetela yango maboko. ata batu banaiinua, Ata bato bakonetola yango. zambi inabakia zambi. Masumu etikali masumu. Hakuna maandiko ambayo mtu anaweza kusimama nayo juu ya kudefendre au juu ya kutengeneza zambi. Eza na makomi moko te o moto akoki kotelema na yango mpona kodefendre to kopongisa masumu. Eri mtu ambayo anajitendea zambi mwenyewe Esengo na moto azali komisalela masumu ye moko. anaweza kutubu na kuacha na anasamehewa. Akoki kolimbisama ekotubela pe kolimbisama. Lakini ole kwa ule anayesimama kwa madhabahu takatifu na anapamba zambi juu ya kuonesha watu ya kwamba sio mbaya. Mawa na moto oyo akotelema na etumbelo esatu pe kopongisa masumu kolakisa bango ete eza masumu te ezali malamu. Kuna watu wengine Eza na bato mosusu anasikia wakati neno la Mungu iko nahubiriwa, ayoki ntango eloba na Nzambe ezali koteyama. kwenye anakaa kule, Esika afandi kuna. hata gisi niko naongea hapa, Ata ndenge nazo sololawa. utasikia mtu yuko kule, Okoyoka moto aza kuna. lakini yuko nasema Kasi azoloba. si banasemaka tu vile, Balobaka bongo. bengine si balisemaka tu vile. Bansu pe baloba bongo. Unasema bia bengine sio bote. Olobi malamu ba mosusu eza bango nyonso te. Na usiku wake tu na nia ya kutafuta watumishi wa Mungu waanguke. Pe kozala kaka te na mayele mabe ya koluka ete basali na Nzambe bakweya. Mtu anayekuwa na haja ya kuangusha au kufurahikia kuanguka ya moja ya watumishi ni mjumbe wa Jezabel. Moto ya azali na posa ya kokweya toko sepela kokweya ya moko na basakoli azali moko ya ba toma ya Jezabel. Kama mmoja ya wahubiri anaanguka ni hatari ya taifa mzima. Soki moko ya basakoli ya kwei ezali pasi na libota mobimba. Jezabel anapeleka watu, anawashawishi kutenda mabaya. Jezabel azali komema bato, azali kokosa bango kosala mabe. Kazi ingine ya pepo ya Jezabel ni kutiisha. Mosala mosusu ya molimo mabe ya Jezabel ezali kobangisa. Anakutiisha, Azali kobangisa yo. anakuintimide Azali kointimide yo. kwa sauti tu. Na mongongo kaka. Elia anashusha moto, Elia kitisi moto. anamaliza manabii ya uongo. Asili si basakoli ya lokuta. Me Jezabel anamtumia muyumbi. Kasi Jezabel atindeli message. Kesho Lobi. saa hii Na tango. kama kichwa ya Elia inabakia yulu yake, Soki mutu ya Elia etikali likolo na ye. sema siko Jezabel. Loba na za Jezabel te. Elia anatishwa, Elia abangisami. anakimbia. Akimi. Na ile saa ile mimi najiulizaka, Tena tango ana na mitunaka. nguvu na uwezo yote Elia alikuwa nayo ilikuwa wapi? Nguya pe makoki nyonso, makasi nyonso Elia zaki na ngo ezalaki wapi? Kama Elia alikimbia, haiko kusema Elia alikosa nguvu. Soki Elia kimaki eza koloba te ki azangaki makasi. Ile ni moya ya strategie ya vita. Oyo ezali moko ya strategie ya bitumba. Alifanyaka tu repli strategique. Asalaki kaka kozonga strategie. Anaenda anajipanga tena mzuri. Akei komibongisa esu malamu. Wakati alikuya Tango ayaki abakumkamata. basimbaki ete. Hata hivi alimufata kwa agano jipya. Ata ndenge alandaki ye na kondimana ya sika. Juu alifatana naye paka kwa agano jipya. Po alandanaki na etina kondimana ya sika. Esprit ya Jezabel iko esprit ya poursuite. Molimo mabe ya Jezabel ezali molimo mabe ya kolandalandana. Akakukosa kukichanga, atakufata bunagana. Soki azangi yo na kichanga akolanda yo na bunagana. Akakukosa kwenye uko, atakufata kule utaenda. Soki azangi yo esiko ozali akolanda yo kuna esiko kokende. Usitishwe na misemo ya Jezabel. Kobangisa matena maloba ya Jezabel. Ukaona mtu eko ndani ya kanisa misemo yake ni ya kutisha tu, ya kuogopesha. Usinichezee mie au nianiwaka au yaulizaka habari yangu. Uliza bakwambie au nijue habari yako ulifaka nini? Ulimezaka volka ilitomboka hapo, uliimeza, ulifanyaka hivi. Soki omoni moto aza na eglise, mosala ne ka maloba kobangisa, kosakananga te, oyebinga te,
otuna te, oyoka sango na ngai te. Sango nini volke tomboka kiawa yo melaki yango? Mie abachezake na mie. Ngai basakanaka na ngai te. Hauko vile kabumbu batacheza na weje. Oza pe balon te bakosakana na ndenge nini? Elewa tu asema ni roho ya Jezabel iko na sema. Sosola kaka ete ezali molimo mabe ya Jezabel. Roho ya Jezabel inapeleka watu kuuchawi. Molimo mabe ya Jezabel azali komema bato na kati na kisoloka. Sikiliza nikwambie vile Jezabel anatumikaka. Yoka na ebiso ndenge Jezabel asalaka. Ataonesha uchawi wake waziwazi. Akolakisa kisoloka na epolele te. Mais stratégie na système ya Jezabel c'est le mélange. Stratégie pe système ya Jezabel ezali mélange. Anachanga. Azali kosangisa. Unasikia beko anasema tu Mungu na unaona Biblia, menyuma pale kuna vitu vingine vinaingia, mafuta inaingia, mai inaingia, kapudre kanaingia, mizizi iko hapo, kuna maparfum ingine inaingia, haiko ya kutengeneza harufu ya mwili, me iko na kazi. Okomona azali kosangisa, azali koloba maloba na Nzambe Biblia wana nasemai mwa mafuta parfum mususu ezali pona solo kitoko te nzoto kasi ezali pona bosoloka nje ya neno la Mungu. Libanda ya liloba na Nzambe akaongeza kitu ingine. Soki bakopaki seloko mosusu sio Mungu tena. Ezali susu Nzambe te. Wakaongeza tu kitu ingine. Soki babakisi eloko mosusu sio Mungu tena. Ezali susu Nzambe te. Inakuwa maarifa ya Jezabel. Ekomi makambo na Jezabel. Jezabel kwenye iko haitikake makosa. Jezabel isiko yazali andi makambeba na yete. Ata nakosa batu bote banazomea hii. Hawezi itika ya kwamba alikosa. Ata asali mbeba bato nyoso baololi o. Akondima teki asala kimbeba. Anajua kujitetea juu ya kukuonesha ya kwamba ita alifanya haiko mubaya. Ayebi komilobela kolakisa yo ete oya sala kieza mabete. Ndiyo maana Jezabel hawezi omba musama. Ndetina Jezabel akoki kosenga bolimbisi te. Na kwa kumaliza Jezabel hawezi kubadilika. Pena kosukisa Jezabel akoki kobongwa na te. Hawezi kutubu. Akoki kotubela te. Eglise sikia. Lingomba yo kamela. Mtoto wa Mungu. Mwana na Nzambe. Mtumishi wa Mungu. Mosali na Nzambe. Abawezi kumwambia. Bakoki koyebisa yete. Bwana ulisha kosa. Nde kosio sali mabe. Siombe msamaha. Senga bolimbisi. Kama uishambia mtu hivi. Soki oyebisa moto boye. Eko na roho ya Jezabel. Azana molimo wa Jezabel. Tu ule eko na roho ya Mungu. Weto yazana molimo na Nzambe. Wakati eko naongea. Tango azali kosolola. Bwana unafaa mbaya. Baibi sio sali mabe. Atashituka. Akosituka. Kweli. Solo. Mara moja ananyenyekea. Mbala mokwa mikitisi pe asengi bolimbisi. Ukaona uko na bibi kunyumba. Soki omoni oza na mwasi na ndako. Uko nasema na yeko nasema. Ozoloba yepe azoloba. Munaanza kupingana. Bobandi kotelemelana. Jua ya kwamba Jezabel eko natumika pale. Kujishusha yote. Komikitisa nyoso. Haiamanishe tu ya kwamba mtu alikosa. Ezali kolakisa te kaka moto asalaki mabe. Kuna watu wengine eko na sheria. Ezana bato mosusu azana raison. Lakini juu ya kulinda utaratibu, juu ya kulinda salama. Kasi pona kobatela kimia, pona kobatela limemia. Anaitika aonekane mkosefu. Andimi kozala moto na mapunga. Eko naomba msamaha bila makosa. Azali kosenga bolimbisi pe azana mabete. Ujazali na batu ya hivi. Sala kieba na batu ya boye. Unamkosea. Osalelie mabe. Lakini yenjo anakuomba msamaha. Kasi yendi asengi yo bolimbisi. Nikoliko mzinga anakupiga. Ezali koleka bombe abeti yo. Kishushe lwako tu. Yo mikitisa kaka. Usitafutake masheria. Kolukate ba raison. Umupe ule anapenda sheria mupe. O pesa yo alingi raison, pesa ye. Usijishushe kwa unafiki. Komikitisa na hipokrisite. Lakini ujishushe kwa
kutafuta upate salama ndani mwako. kasi omikitisa pona koluka ozwa kimya na kati na yo. Jezabel hawezi kuomba msamaha. Jezabel akoki kosenga bolimbisi te. Hawezi kutubu. Akoki kotubela te. Hawezi tika makosa yake. Akoki kondima mbeba na ye te. Na hasiki yake hawezi sikia mawazo ya watu wengine. Ayoka kate pe akoki koyoka makanisi ya bato mosusu. Hata muko murenyo. Hata boza na reunion. Anapenda tu ile ya anasema njo batu bote baitiki. Alinyi oyo ye alobi nde bato nyonso bandima. Mukapinga yake soki botelemeli ya ye anatomboka. Atomboki. Ujazali. Sala keba. Umuchunguze sema nani huyu? Nani huyu? Jezabel anayuwaka yote. Jezabel ayebaka nyonso. Na yenye hayuwa anayu. Pe oyo ayebi ti ayebi yango. Jezabel anashawishi watu na anawapeleka kuuzinifu. Jezabel azali kokosa bato pe azali komema bango na pite. Mungu atusaidie mu manyumba yetu kwenye tuko ndani ya kanisa, roho ya Jezabel isitawale. Nzambe asunga biso na bandako na biso bisika tozali na eglise molimo na Jezabel akonza te. Nani anakatala roho ya Jezabel isitawale? Nani aboyi molimo wa Jezabel ekonza te? Nani anasema sitaki roho ya Jezabel hata munjia yangu? Nani alobi na aboyi molimo na Jezabel hata na nzela na ngai? Kama unaikatala simama. Soki oboyi yango telema. Tuko naenda kuikania sasa. Tozokende kuikania. Kokanela yango. Hata ilifichama wapi? Hata soki ebomana ki wapi? Mungu aitoshe wazi. Zambi apimisa yango polele. Na inapotoka wazi, sango ekobima polele. Nguvu yake ishi. Nguya na yesila. Kwanzia munyumba yako. Kobanda na ndaku na yo. Mukazi kwenye unakuwaka. Na musala bisiko zalaka. Ndani ya kanisa. Na kati na eglise. Hata ndani ya nchi yetu. Hata na kati na mboka na biso. Roho ya Jezabel situmike. Molimo na Jezabel sala te. Inua mikono tuombe kwa jina la Yesu. Maboko tobondela na kwa Yesu. Leo sio jana. Lelo ezali lobi oyo eleki te. Na leo sio kesho. Pe lelo ezali lobi oyo ekoya te. Leo ni leo tu. Lelo ezaka lelo. Unapochukua maamuzi ya kuondoka, tango ozwi ete ozwi mokano ya kopima. Unapochukua maamuzi ya kuondoka, tango ozwi mokano ya kobima, jua ya kwamba unaanzisha hatua mpya ya vita. Yeba ete obandeli pa ya sika ya bitumba. Unaposema leo natoka, tango lobi lelo na bimi ndani ya zambi, kati na masumu, ulikuwa na wale ulikuwa na shiriki nao. Ezana bato oyo zalaki kofanda na bango esika moko. Wakati unawaacha, tango tiki bango, wanakuwa na swali moja wanajiuliza. Bakomi na motuna moko bazali komituna. Anatokea nini? Abimi pona nini? Anaenda wapi? Akei wapi? Alishajua siri yetu. Asia yebi sekele na biso. Hivi anatoka, ndenge abimi, tunasambala. Wawa topanzani. Tusimuache aende. Totika ete akende. Mpendwa, kuchukua tena urithi wako, molinga mikozua lisusu heritage na yo, sio jambo rahisi. Ezali eloko na petete. Ni jambo ngumu. Ezali eloko na makasi. Urithi wote, libula nyoso, iko na vita yake. Ezana bitumba na yango. Kila urithi, libula nyoso, ina maadui zake. Ezana banguna na yango. Sherti wawe, esengeli bazala wana, ili julikane ya kwamba
sio kwa nguvu yako uliyopewa tena, lakini ni kwa nguvu ya Bwana. ete eyebana ete eza na makasi na yo te nde ozwaki lisusu, kasi na makasi kouta epai na Nkolo. Ulipochukua ile maamuzi ya kusema natoka, naacha dhambi, Tango ozwaki kwanza leo mimi nakatala ulevi, mimi nakatala uzinifu, mimi nakatala madawa, mimi natoka ndani ya ukoo, mimi natoka kisi Abraham alitoka. Tango ezwi mokano Unaingia katika njia ya ukubwa. okoti na kati na nzela ya monene. Vous avez emprunté la trajectoire de la grandeur. Wana bokoti na kati na nzela ya monene. Et cette trajectoire n'est pas facile. Pe nzela wana ezali petete. Lorsque vous vous engagez de quitter Tango osali mokano ya kobima, et vous entrez dans la trajectoire de la grandeur, pe okoti na kati na nzela ya monene, vous suscitez un combat qui s'appelle le combat de la destinée. ozali kola musa bitumba oyo ebengami bitumba ya bisika ozali kokende. Le diable ne nous combat pas seulement pour ce que nous sommes aujourd'hui, mais le diable a plus peur de ce que nous deviendrons demain. Satan azali kobundisa biso te mpona makambo oyo tozali lelo, kasi Satan azali kobundisa biso pe azali na kobanga mingi na oyo tokozala lobi. Ce que tu es aujourd'hui, Oyo ozali lelo c'est déjà un acquis. ezali ya yo, Il ne peut plus te le ravir, akoki lisusu kobotola yo yango te, mais il a plus peur kasi azali kobanga mingi de ce que tu dois devenir demain. oyo koya okokoma lobi. Parce que ce que tu es aujourd'hui, Po ete oyo ozali lelo ce n'est que le début du commencement. ezali ebandeli ya makambo, Mais demain, kasi lobi tu es appelé à être grand. ozebengami kozala mukolo. Et l'ennemi Pe monguna ne te laissera pas akotika yo te, le chemin akotikela yo nzela te ouvert, ya polele facile. ya pete, Il va te combattre. akobundisa yo. Mais je te rassure, Kasi nazali koyebisa yo solo, ce n'est pas toi qui combattras, eza yo te nde okobunda, mais c'est lui qui t'a appelé. kasi oyo abengaki yo, C'est lui qui a le pouvoir de te remettre ton héritage. oyo azali na nguya ya na makoki ya kozongisa yo libula na yo, C'est celui-là qui va combattre pour toi. ezali ye nde akobunda mpo na yo. Est-ce que quelqu'un peut dire amen très fort? Amen. Lisons un passage. Totanga mokanda moko. Luc chapitre 19. Luka 19 Verset 12. Un homme de haute naissance s'en alla dans un pays lointain. Pour se faire investir de l'autorité royale et revenir ensuite. Mais ses concitoyens les haïssaient et ils envoyaient une ambassade après lui pour dire: nous ne voulons pas que cet homme règne sur nous. Amen. Basi alisema, mtu mmoja mwenye heshima alisafiri kwenda nchi ya mbali kupokea kwake mwenyewe ufalme na kurudi. Lakini
tokende. Petro anamuuliza Yesu, Petelo atuni Yesu. nous avons tout quitté, Totikaki nyonso. des maisons, Bandako, des femmes, basi, des frères, bandeko, des pères, papa, des mères. ba mama. qu'aurons-nous Tokozwa nini? en te suivant? Ya na kolanda yo. Parce que nous ne connaissons même pas où nous allons. Po ete toyebi te bisika nini tozokende. À Christ de lui répondre, Yesu azongiseli ye. vous aurez, Bokozwa. mais chez moi, Kasi epai na ngai 100 fois, mbalakama. mais Kasi avec des persécutions. na kati Na na minyoko. na minyoko. Bya Mungu vinapataka tu vita. Makambo na Nzambe ezwaka kaka bitumba. Usizanie utakuwa starehe. Kokanisa te okozala nyekese. Ukakuwa starehe Yesu anarudia. Soki okomi nyekese Yesu azongi. Na kama hayarudia, Soki azongi na eno te. uko natafuta kuinuliwa, Ozoluka konetolama. kuko vita ya kuinuliwa. Bitumba ya konetolama ezali. Uko natafuta kazi, Ozoluka mosala. kuko vita ya ile kazi. Bitumba ya mosala na ezali. Unataka uzale, Olingi obota. kuko vita. Bitumba ezali. Unataka upate utajiri, Olingi ozwa bozwi. upate mali, Ozwa bomengo. vita ya ile uko natafuta hii. Bitumba oyo ozoluka ezali. Prépare-toi. Mibongisa. Papa, reprenez et faites la combinaison. Papa zongela pesa la kosangisa. Il dit donc, un homme de haute naissance s'en alla dans un pays lointain pour se faire investir de l'autorité royale et revenir ensuite. Mais ses concitoyens les haïssaient et ils envoyèrent une ambassade après lui pour dire, nous ne voulons pas que cet homme règne sur nous. Amen. Balinga te okorenye likolo na bango. Bapende basipopenda utatawala juu yao. Daere uko mwenye heri juu kuko batu mwa baisha sema hatutaki ule asikiliki, hatutaki ule aonekane. Pale balisemaka abakujua kile balikuwa nafanya. Kumbi balikuwa na kufungulia couloir yawe kuja kutawala. Oza moto na esengo po eza na bato moko balobaka tolingi ayokana te, tolingi tomona ye te. Wana bazalaki koloba, bazalaki koyeba te, zoka nde bazali kofongolela yo nzela ya koyeba na kokonza. Swahili soma. Swahili tanga. Basi alisema, mtu mmoja mwenye heshima alisafiri kwenda nchi ya mbali kupokea kwake mwenyewe ufalme na kurudi. Lakini Mbona anatoka kumugini yake anaenda tafuta ufalme fazi nyingine? Abimi na mboka na ye, poni yake koluka bokonzi na mboka mosusu. Juu kwenye alikuwa Kwete bisika zalaki, bandugu yake beko pale. bandeko na ye bazali. Balionaka vile alizaliwa. Bamona kindengi ya botamaki. Banona vile anakomea. Bamoni ndenge ya koli. Banayua niveau d'étude yake. Bayebi niveau d'étude na ye. Abawezi kuitika yeye atawale. Bakoki kondima te ye akonza. Abawezi kuitika ule mtu apate uriti. Bakoki kondima te moto wana azwa libula. Na uriti hawezi kuipata kama unabakia tu pale. Pe libula ukoki kozwa yango te soki otikali kaka wana. Toka. Bima. Pastor, ministere yako ingine inesha fifia juu ya nini? Haupende vile kutoka. Pasteur, ministère na yo mosusu ezoyokana te pona nini olingi te kobima. Bila upende kutoka kama mwingine alitoka anakuya, unaanza naye vita. Ndenge oboyi kobima, tango oyo mosusu abimaki aye akoti, obandi na ye bitumba. Juu ule anakuya eko na neema ingine. Po ete oyo ye azana ngolu mosusu. Toka na weye. Yo pe bima. Kwenda ubiri kwa injili fasi ingine kwenye tate haiko, shangazi haiko, muyomba haiko, mkubwa haiko. Kende kote ya sango malamu nanu bisika mususu. Bisika koko azalite, mama azalite, noko azalite, yaya azalite. Angalia kwa pale kuparase huko. Tala wana na paroisse bisiko zali. Premier diacre muyomba yako. Premier diacre noko na yo. Mama motamu si bibi wa muloko yako. Mama motambisi mwasi aleki na yo. Dirigente ya korali mtoto yako. Dirigeante ya korali mwana na yo. Kanisa yenye tendelea ye. Eglise yango ekoko bandenge nini.
lakini watu wake walimchukia. Banani banamchukia? banani bainiye Baadui? banguna Hapana. Eske ni baadui? boni eza Hapana. banguna Mimi napenda kanisa munijibu. Balie mchukia huyu mtu ni baadui? Watu yake, Banani? watu yake, Njoo kusema banani? dekoloba banani wandugu, Ha? wandugu, Banani? wandugu yake. Banduku yake. bandeko na ye. Ndio maana maandiko yanasema chacun a pour ennemi les gens de sa propre maison. Nde tina makomi elobi Banduku yake bandeko na ye. wakatuma ujumbe. Swahili anasema wajumbe, lakini Francais anasema une ambassade, c'est-à-dire une délégation. Swahili alobi ba messager, kasi français alobi une ambassade, koloba délégation. Na tunataka shughulikia ile ambasade magharibi ya leo. Pe lelo tolingi kotala, tolingi kokota pona tina na ambassade wana mokolo na lelo. Weye unaenda, Yokei banabakia banaingia, wanaweka kikao. batikali bakoti basali réunion. Anaenda wapi? Tufanye delegation, Tosala délégation twende ku province, toke na province bamtoshe ule pasteur. balongola pasteur wana. Attention, Sala keba acha mutu na wakati ya Mungu. tika moto na tango na nzambe. Kama wakati ya Mungu inatimia, Soki tango na nzambe ekoki hauta force, okosala na makasi itakuwa te, rahisi ekozala na pete na baraka itakuwa kwako. pe mapamboli ekozala epa na yo. Usikuwe complice Kozala complicité ya kilio ya mumoja ya batumishi. ya kolela ya moko ya basali. Banafanya delegation. Basali délégation. Sikia objectif au mission, mandat ya ile delegation. Yoka mosala to manda ya délégation wana. Nani ule? Nani wana? Anamaliza masomo tu hapa. Asisi kelasi kakawa. Bamuangaje. Ba engagé ye. Baka hapa anamaliza Ah masomo. kaka sisi class. Njoo akuya anze kutuongoza. Nde ya banoka mabiso. Eglise unisikie. Ngomba yokangai. Hakuna mtu anaweza kufurahikia baraka yako sana kukushinda wewe peke. Ezana moto moko te akoki kosepela na mapamboli na yo mingi koleka yo moko. Na mtumishi wa Mungu mwenye kuna kuombea Mungu fanyikiwe. Na mosali na nzambe oyo azali kobondelela yo nzambe po ete okobakoba. Ndio wale wanaweza kufurahi na maendeleo yako. Nde bao bakoki kosepela na bokobi na yo. Lakini hawa wengine So, wote batikali. ujiazali. Sala keba Usimwange roho, usimwange mwili. kosopa nzoto te, kosopa pe motema te, Usiangalie uso, kotala elongi te, usione meno. kotala mino te. Kuna vyenye uone binafichama. Eza na makambo ozomona te batami. Ishi na mtu wote kawaida. Bika na moto nyonso ndenge moko. Aujue nani eko ndani ya ujumbe. Oyebi te nani aza na kati na ba messager. Aujue nani eko ndani ya kikundi waliotuma. Oyebi te nani azali na kati na grupo batindaki. Kuna kuwaka na mambo ingine mimi naangaliaka. Eza na makambo susu nga natalaka. Mtu akikusogelea sana, Moto soki apusani pembeni na mingi. na we umchunguze sana. Yope otala ye ononga ye mingi. Uyue kiini ya kusogea yake ni nini. Oyeba tina ya kopusanela yo eza nini. Kama uliona mtu alikuwa mbali mbali na wewe, Soki omoni moto azaki mosika na yo, bila neno ghafla tu hivi yeule anachomoka. na kozanga makambo kaka na pwasa boye abimeli. Aye. Boni. Nazana zoya kotala yo. Te. Umwangalie bien ku mikroskope ya Roho Mtakatifu. Tala ye malamu na mikroskope ya molimo mosantu. Hakukuya bure. Ayaki pamba te. Eko na mission. Azana mosala.
Samson alikuwa na mission Mungu alimupa azalaki na mosala Nzambe apesaki ya kudelivre Israeli kumkono ya Wafilistini. ya kosikola Israeli na maboko ya Bafilistin. Mejuba mupate Samson, Po bazwa Samson abakwenda mbali, bakende mosika te, banasogea karibu. bapusani pembeni. akisema, hatutaki mtu huyu kutawala juu yetu. Amutaki nyie banani, Bolingi te bino banani. hamutaki juu ya nini? Bolingi te pona nini? Na hata hapa niko na ubiri, kuko bengine habataki benye niko na ubiri hapa. Ata nazotea ezana ba mosusu balingi te ndenge nazotea awa. Utake usipotaka, Mungu wa Papa Erego eko nafanya kazi yake. Olinga te Nzambe na Papa Erego azosala mosala na ye awa. Hamutaki nyie banani? Bolingi te bino banani. Eske ndugu anaweza katala kuinuliwa ndugu yake? Boni ndeko akoki kopoya konetwa maya ndeko na ye. Mufamie tu vile muko pale munyumba, unasikia sema no, petit frère yako banataka kumwangaje kufazi mwa fulani, atakuwa anapokea $1500 par mois. Wewe unasimama unasema sitaki bamukamate kukazi. Nanda kukandenge bozali oyoki ndeki na yo balingi baangaje na mosala bisika songolo abanda kozwa $1500 par mois. Yo telemika kolobi na lingi te batiaye na musala. Ule petit frère atakuita nani? Leki na yo akobenga yo nani? Ndoki. Molozi. Hatutaki. Tolingi te. Jo vile beko nasema. Devongo bazoloba. Besha fanya ba delegation yao. Basi base ba delegation na bango. Banangalia. Batali. Ule ni nani? O nani? Marguerite. Hatutaki azale. Tolingi te abota. Meneno la Mungu inakuya leo. Lilo bana Nzambe yelelo. Mungu alishataka utazala. Zamba si alingi okobota. Nani ule? Nani wana? Ule jina yake nani? Kombo na nani? Oh Jean-Pierre. Oh Jean-Pierre. Hatutaki ainuliwe. Tolingi te anetolama. Mbingu ilishasema utainuliwa. Lole si elobi okonetolama. Ile beko nasema abataki. Oyo bazolo babalingi te. Mbingu ilishataka. Lole si elingi. Mungu alishaitika. Zambe si andimi. Mungu alishapanga. Zambe si abongisi. Ndio maana alinituma ndani ya hiyo wiki. Ndeti na tinda kinga ina kati na poso yo. Nikutengeneze. Na bongisa yo. Ili akurudishie yote ambayo ulipoteza. Kwete azongisela yo nyoso yo bungisaki. Iliyo urithi wako. Oyo ezalili bula na yo. Nani ule? Nani wana? Fulani. Songolo. Hatutaki afya yake itengenee. Tolingi te sante na yeza la malamu. Mimi nakwambia afya yako itatengenea kwa jina la Yesu. Sante na yo ekobonga na kombo na Yesu. Hatutaki ndoa yake itengenee. Tolingi te libala na yeza la malamu. Ndoa yako itatengenea kwa jina la Yesu. Libala na yo ekobonga na kombo na Yesu. Ile yote balipanga ya mubaya kwako. Oyo nyoso babongisaki ya mabe pai na yo. Ndiyo maana Mungu alituarifu mbele tuanze kurudisha kwanza mabaya. Ifanye nini? Irudie kwenye ilitoka, inabayua benye nayo, ibarudilie bo benyewe. Kila yule aliyekupangia mabaya anze jibebea miziko yake. Hata anasema hataki, lakini Mungu alishataka. Ndeti na Nzambe abongisaki to banda kozongisela nano bato basalaki biso mabe na bango. Onyo so salaki mabe atalobi alingi te asi alingi. Nani ule? Nani wana? Fulani. Songolo. Anaenda wapi? Akei wapi? Alishapata kapital. Asi avi kapital. Na yeye anataenda Dubai. Yepe alingeke Dubai. Basi baliandika kuile ile njia ya Dubai. Baliandika katwasema jina yako tu wenje na bakia kule. Nanzela wana Dubai. Bakomaka kombo na yonde etikali kuna. Oh, anataenda France. Angia kende France. Eko nenda ananunua bitu anakuya nayo hapa. Azo kende somba biloko ayena yango. Nani? Nani? Hatutaki hata voyager. Tolingi te akosala mobembo te. Bongo yapo. Lokutana yo. Utaenda. Okokende. Utanunua biako. Okosoma ya yo. Tena utarudia hapa. Te okosoma hawa. Kila kitu falme wa giza likataa usipate.
eloko nyonso mokonzi na molili abongisaki ozwa te. Utakipewa kwa jina la Yesu. Okozwa yango na kombo na Yesu. Ule mwenye alisema hataki, Oya alobaki eti alingi te, ata iko munyumba yako, ata aza na ndako na yo. mimi nadhania mara hii atajitundika sawa Yudasi. Na kanisi ya mbala oyo akomitimbika lokola Judas. Juu ya nini? Pona nini? Bila alikuwa nakatala bisifike. Oya zalaki kolinga te koma. Na kuambia habari njema njoi. Na yebisio sango malamu yangoyo. Bulozi yake inakuwa expire. Bondoki na ye komi na suka. Haina tena na nguvu. Eza susu na makasi te. Ule mchewe alikuwa anatawala kule kukazi. Bondoki wana zalaki kokonza kuna na mosala. Ile uchawi yake haina tena na nguvu. Kindoki na ye waneze su na makasi te. Ufalme yote ya giza. Bokozi nyoso ya molili. Nguvu yabo inaisha. Makasi na bango esili. Wakati ya Mungu imetimia. Tango na Nzambe ekoki. Mungu ameamua. Nzambe andingisi. Weye ufurahi. Yo sepela. Mungu ameamua. Nzambe andingisi. Akupanguza machozi. Apangusa yo pisoli. Mungu ameamua. Nzambe andingisi. Na wewe uonekane. Yo pe omonana. Na wewe usikilike. Yo pe oyokana. Na wewe ujulikane. Yo pe oyebana. Haijalishi wanani walikatala. Etali te banani baboyaki. Bakatale. Baboya. Bao njo banakataliwa na Mungu. Bangonde baboya mina Nzambe. Bali kukatalia nini? Baboya lakio nini? Bali kukatalia nini? Baboya lakio nini? Ni nini abakupenda uguse? Eloko nini balingaki te osimba? Wapi balisema hautafika? Bisika nini balobaki okokoma te? Wapi balisema hautaingia? Bisika nini balobaki okokota te? Nini balisema haitatajwa kwa jina lako? Nini balobaki ekoloba matena kombo na yo? Mungu wa baba yangu Erego anaamua. Nzambe na papa na ngai Erego andingisi. Iliyopangwa na ufalme wa giza. Oye bongisa makina bokonzi ya molili. Imechelewa. Etuli. Pika kelele sema banachelewa. Banachelewa. Balikuwa na kubanabana. Bazalaki kokanga kanga yo. Tu baliyua ukatoka. Po bayeba kisoki obimi. Unaenda kutawala. Okay, iko konza. Alepika kelele sema nachomoka. Nachomoka. Vifungo yote balikufunga. Okanga minyoso bakanga kiyo. Binabakia. Etikali. Wewe ulishachomoka. Yo sio bimeli. Pale unachomoka. Wano bimeli. Njoo hii maombi unaingia. Sema bonde liyo yo koti. Unabachomoka. Obimi. Unakuya. Oyei. Tu récupérer héritage yako. Poe bana korekipere nikula na yo. Na utarudia. Pe okozonga. Na mamlaka ingine. Na nguye mosusu. Na utawala wengine. Na bokonzi mosusu. Simama juu sema natawala. Natawala. Usikae tena. Kofanda susu te. Usikae tena. Kofanda te. Banafanya complot. Basali likita. Beko na furahi vile unatembeaka na machozi. Balinga kande bazo sepela ndengo tambolaka na pinzoli. Beshaka kuyulia na rangi ya nguo. Basi bayebela yo na langi no ana elamba. Meacha nikwambie. Tika na yebisa yo. Sikiliza nikwambie. Yo kamela na yebisa Kama yo. ukuvala bien hapa duniani. Soki awa na mokili olataki malamu te. Kule mbinguni hakuna exchange ya manguo. Kuna na lole change bilamba ezate. Acha Mungu wa baba yangu Erego aba confondre sasa. Tika Nzambe na papa na ngai Erego a confondre bango sikoyo. Hautarudilia vazi moja kwa wiki. Okozongela elamba moko te na poso. Ata banasema uko na jivuna vala. Ata balobi ozomi mona lata. Usiangaike. Yoko yenga yenga te. Sikiliza nikwambie. Yo kamela na yebisa yo. Ile Mungu anakupatia. Oyo Nzambe apesi yo. Hakuna mwanadamu ataiharibu. Amen. Ata mokela moko te akoki kobebisa yango. Hata yeye ni pepo wa namna gani. Ata ye azali molimo mabe alolenge nini. Hataweza kuharibu ile mbingu inakupatia. Akoki kobebisa te oyo lola epesi yo. Bali kufunga. Bakanga kiyo. Bali kukataza. Bapoisa bapekisa kiyo.
masumu te balikuwa nakwambia bazalaki koyebisa yo kuishi na bwana mtu hayakuwa problem, kobika na mobali ya bato eza problème te, mais leo na decide kutoka kasi lelo ndimi kobima kuacha. kotika. Mungu yako nakupa ndoa ya Nzambe heshima. azali kopesa yo libala ya botosi. Benye Mungu atafanya Oyo Nzambe akosala itabashangaza. ekokamwisa bango. Ndio mimi nakwambia hivi, Nde nayebisi yo boye kwenye tu balikukatala bisika kaka baboyaki yo wale tu balisema, wana kaka balobaki heri kwa wale wakusema, heri kwa wale wakusema, esengo na bo balobaki te, lakini wale walisema baoyo balobaki hatumpendi, tolingi ye te, asionekane, balikutengenezea njia ya kuonekana. basalelaki yo nzela ya komonana. Amen. Wakati na timu Tango ekoki ya kutawala, ya kokonza, utatawala kiroho okokonza na molimo na utatawala kimwili. pe okokonza na nzoto. Pika kelele, sema natawala. Achana na zambi, utatawala bien. Kabwana na masumu okokonza malamu. Inua mikono yako, Sebola maboko na yo. wendo mwambie Bwana asante. Eh. Haleluya.